mes amis. Bonjour à tous. C'est un Ողջույն très սիրելի grand բարեկամներ, plaisir pour moi բոլորիդ d'avoir la շնորհակալ եմ։ chance de m'adresser à vous aujourd'hui. Je tiens tout d'abord à remercier l'hôte du sommet cette année, le Premier ministre arménien. Ցանկանայի խորին շնորհակալություններս հայտնել Հայաստանի վարչապետ Նիկոլ Փաշինյանին եւ ամբողջ հայ ժողովրդին Votre magnifique pays. մեզ այսպիսի C'est une grande fierté aussi pour les dizaines de milliers de Canadiens այսպիսի ուրախությամբ ընդունելով ձեր հրաշալի երկրում։ aujourd'hui rassemblés à Erevan. Եվ ես շատ ուրախ եմ կանադայում բնակվող հայերի համար, որ այսօր մեզ տեսնում են հավաքված On ne peut Երևանում։ pas être ici en Arménie aujourd'hui sans commencer avec une pensée pour un grand homme que j'aimais Ինչպես իմ énormément. գործընկերները, Un grand amoureux de la langue française. Ես չեմ c'était կարող la semaine արտահայտել dernière, Incomparable Charles Aznavour. խորեկալիք ցանկը մեծ Les մարդու jours qui ont suivi son décès, Charles les Aznavourին, francophones et les ում ես francophiles անչափ du սիրում եմ։ monde entier se sont unis dans le deuil à travers son œuvre. Բոլորս Cet élan համախմբվեցինք de հարգանքի solidarité était դուրքում peut-être ուղղված Շարլ le plus Ազնավուրին, grand ամբողջ hommage ֆրանկոֆոն աշխարհը։ qu'on aurait pu lui faire. Lui qui appréciait tant les nuances de notre langue, la diversité de nos cultures. Շարլ Ազնավուրը մանրամասն տեսնում էր Lorsque je բոլոր regarde նրբերանգները autour de moi մեր լեզվի aujourd'hui, եւ je բոլոր réalise նրբությունները մեր que ce même մշակույթների։ esprit de solidarité est vivant ici, au sommet de la francophonie. L'OIF est, Ես après տեսնում եմ, tout, որ նույն une ոգին grande famille. արկա է այստեղ Ça ne veut եւս։ pas dire que nous sommes toujours d'accord sur tout. Սա բնավ չի նշանակում, որ մենք համաձայն ենք Mais ամեն ինչի շուրջ։ ensemble, nous avons créé un forum où règne le consensus. Սակայն միասին մենք կարողացել ենք ստեղծել մի դրույթ, Les uns որտեղ des autres. մենք առաջնորդվում Un ենք espace où իրար nos հանդեպ pays հարգանքով, peuvent s'épanouir, s'écouter, մի դրույթ, որտեղ մեր պետությունները կարող են զարգանալ, français. լսել իրար եւ այս ամենը Que ֆրանսերենով։ votre pays compte 90 000 habitants ou 90 millions d'habitants, vous faites partie intégrante de cette grande Ձեր famille. երկիրը ունենա 90 միլիոն բնակչություն, թե 9 միլիոն, դուք լիիրավ անդամ եք մեր կազմակերպության։ Faire notre fierté. Mais il devrait aussi nous pousser à réfléchir à la façon dont nous voulons vivre en Այս société արժեքները dans իհարկե nos propres կազմում pays. են մեր հպարտությունը։ Parce que trop souvent, ces Եվ ambitions dont միևնույն nous ժամանակ sommes մեզ պետք է témoins նշնչան aujourd'hui s'estompent մեր տեսլականներում, lorsqu'on rentre chez nous. թե ինչպես ենք կառուցում Ils կյանքը s'absentent non մեր seulement de nos սեփական discours, երկրներում։ mais de l'avenir auquel nous aspirons. Au Canada, comme Մենք chez պետք է nous նաև tous, համախմբվենք ոչ միայն Notre մեր plus grand défi consiste ճարելի à շուրջ, bâtir une այլև այն économie ապագայի շուրջ, որը որ մենք profite ցանկանում ենք à կառուցել։ tous. Nombreux sont les citoyens qui se sentent laissés pour compte par le courant de la mondialisation. Nombreux sont les autochtones, Շատ քաղաքացիներ զգում են les membres իրենց de la communauté LGBT et les minorités héros. ethniques et culturelles qui La doivent surmonter globalisation des obstacles խոստումներից, considérables pour մոռացված avoir այդ խոստումների une vraie կողմից։ chance de réussir. Շատ կան բնիկ ժողովուրդներ, որոնք որ aucun pays նույնպես իրենց Ne զգում peut են espérer մոռացված atteindre son ժամանակակից plein աշխարհի potentiel sans la խոստումներից։ participation de tous ces citoyens, quels qu'ils soient, d'où qu'ils viennent ou quelle que soit leur croyance. Ոչ մի երկիր չի կարող գրանցել հաջողություններ առանց բոլորի մասնակցության, անկախ նրանց կրոնական եւ ազգային պատկանելություններից։ Mais la bonne nouvelle, c'est que les pays de la francophonie sont les mieux placés pour renverser la tendance actuelle et bâtir les économies du 21e siècle, Ֆրանկոֆոն des երկրները économies լավագույնն են fortes, résilientes, դիրքավորված prospères, այս արժեքների առաջամարտիկներ լինելու համար։ Les 10 économies qui enregistrent les taux de croissance les plus élevés au monde sont des économies francophones. Et si on se fie aux tendances démographiques, on estime qu'environ 85% des Africains parleront le français d'ici 2050. ֆրանկոֆոն En պետություններ են։ effet, l'Afrique s'impose comme le moteur de la francophonie. Աֆրիկան այսօր հանդիսանում է ֆրանկոֆոնիայի շարժիչը, հաշվի առնելով Աֆրիկայի բնակչությունը եւ զարգացման տեմպը, dans les années à venir.
եւ բոլոր այն միտումները, որոնք որ ուղղված են առավել արագացման այս տղասերի։ d'offrir à tous nos jeunes une chance réelle et égale de réussir. Մեր պատասխանատվությունն է ընձեռնել մեր երիտասարդությանը հավասար հնարավորություններ սովորելու եւ հաջողություններ գրանցելու։ D'une société plus juste et équitable. Նրանց տալ արդար եւ հավասար հնարավորությունների տեսլական։ Միևնույն ժամանակ մենք չենք կարող խոսել զարգացման եւ տնտեսությունների մասին առանց նկատի ունենալու ապահովությունը։ Ինչպես գիտեք, Կանադան ակտիվորեն մասնակցում է Մալիում ՄԱԿ-ի գործառույթներին։ Au renforcement de l'autonomisation politique et sociale des femmes maliennes. Notre gouvernement s'engage à appuyer davantage le Mali en matière de santé sexuelle et reproductive. Le Canada est déterminé à combler les écarts qui persistent entre les hommes et les femmes à l'échelle mondiale qui font obstacle à la prospérité. Ce n'est que l'une des façons dont le Canada s'engage de plus en plus sur le continent africain. Nous voulons être un partenaire fiable et solide, prêt à appuyer nos alliés qui surmontent de nouveaux défis et saisissent de nouvelles opportunités. C'est également à vous dire que le Canada continuera de promouvoir et défendre avec énergie les valeurs chères à l'OIF et au Canada que sont les droits de la personne. Ես կցանկանայի ընդգծել, որ Կանադան շարունակաբար կպաշտպանի ֆրանկոֆոնիայի հիմնական արժեքները, որոնք որ մարդու իրավունքներն են։ Ինչպես նշեց իմ բարեկամ Էմանուելը, մենք նաև միտված ենք ուշադիր հետևել, որպեսզի ինտերնետային տիրույթում ֆրանսերենը չարժանակ դիհետնտած։ Votre secrétaire général, Madame Michaëlle Jean, pour son travail remarquable. Ցանկանշնորհակալություն հայտնել իմ շատ սիրելի բարեկամ, գլխավոր քարտուղար Madame Jeanne. s'est affirmé comme ardente défenseur des femmes, faisant notamment valoir leur droit à l'éducation et militant pour leur émancipation. Ces nombreuses réalisations autant envers la jeunesse que pour les droits de la personne ont enrichi non seulement notre grande organisation, mais notre monde. Elle donne une impulsion aux causes qui nous tiennent tous à cœur avec son dévouement et son énergie contagieuse. Merci, Michaëlle. Նա վարակիչ էներգիայով պահպանում է այս բոլոր քայլերը, որի համար ես եւս մեկ անգամ շնորհակալություն եմ ցանկանում հայտնել Միքայելին։ Mes chers amis, ce sommet arrive charnière. Plus que jamais, nous devons nous montrer solidaires les uns envers les autres. Vivre ensemble, oui, parce que ce n'est qu'ensemble que nous pourrons relever les grands défis de notre époque et surtout saisir les opportunités. Միասին ապրելու կարգախոսի դրույթում։ Շատ շնորհակալ եմ։